Lihat guys, dia lagi periksa-periksa kulkas nih. Aku lah lagi periksa kulkas, totonya di foto mak ngapain? Aku periksa kulkas. Makku guys, makku yang paling galak sedunia guys. Mak kenapa sih mak gangguin aja aku lah. Dia mau masak nih lah, lagi ambil telur biar bisa bertelur nih. Oh ya kan aku kucing, yang mana bisa bertelur. Apa itu bos, ambil apa sih? Gula, ini kayaknya gula. Habis itu ini capek. Lucu sekali. Ini gula aku ini kok ada gambar manusianya ya? Apa ini bosku yang sebenarnya ya? Aneh loh. Kok bau kulkasnya? Kok jikau? Kenapa sih mak? Panggil aku. Mak kenapa? Kamu itu ngapain di situ? Memang itu bojika, makan kamu suka? Mak, aku mau periksa mana kulkasnya tadi. Bos ngapain? Aduh gatel nih, gatel. Aduh gatel. Nyong lala. Hangat nih aku di sini Ya udah teman-teman, aku mau dulu. Oh ya, itu apa ya teman-teman? Aku kok nggak tahu. Mulai dulu. Apa ini? Aneh kali. Ya udah, dadah teman-teman.